E tino tūmeke tonu ana tētahi kura tuarua o Te Whanganui-ā-Tara i te tāhaetanga o ō rātou kākahu kapa haka, pēnei i ngā piupiu, i te waka o tētahi ō rātou kaiako i tā rātou noho marae i ngā rangi whakatā nei. E rua wiki noa iho e toe ana ki tā rātou whakataetae ā-rohe, ā, e rere ana te karanga i ngā tauira o te Kāreti o Onslow, tēnā koa, whakahokia mai ō mātou kākahu. Kei a Moana Makapelu Lee te pūrongo. Tika ana te kōrero e tukituki tonu ana ngā manawa o ēnei tauira o te Kareti o Tarikākā. I tino pouri te ngākau, ā, tino, tino, um, riri te manawa. I tāhae ō rātou kākahu, piupiu hoki i ngā rangi whakatā kahipa nei. 40 ngā piupiu, 20 ngā kākahu mō ngā kōtiro, 20 ngā tātua mō ngā, mō ngā tama. He taonga hirahira ērā kākahu, ērā piupiu ki tō mātou rōpū, ki tō mātou mahi, otirā ki tō mātou tū i te whakataetae. Nō reira ki ahau nei he tino pouri, he tino kino tēnei mahi te tāhae. Ki konei ki te kura tuarua o Taraika i Pukeahu i te whakangungu te kapa mā te noho marae. I te weherua pō o te Hātarei ka whānako te motokā o tō rātou kaiako i roto i te waka ko ngā taonga o te kapa. Ināianei kei mua te take nei i te aroaro o ngā pirihimana. Kei te whakapono mātou i i te mahi o te pirihimana. Koinei te tū tuatahi a te kura nei ki te taha o te kura tuarua o Taraika ki Pukeahu, ki ngā whakataetae ā-rohe, e rua wiki kei mua i te aroaro. I tētahi kura he iti te whānau Māori, he uaua ake kia tū mātou ki runga i te atamira. Kua toro atu ngā kura o te rohe ki te kōhā kākahu. Ahakoa te ngā tini āhuatanga autaia o te wā, he toka tūmoana rātou. Kua whakaheke te mana engari kei te tū tonu mātou. I rapua e tētahi hunga tūmatawhānui i tētahi pēke kī ana i te piupiu ki tēnei pāka o Waihinahina Newlands i te ata nei, me te tono a te kura kia whakahokia mai i te toenga o ngā taonga. Ko te mea nui kia hoki mai ēnei taonga, ko tērā te mea nui. Me te manako nui ka tū i roto i tō rātou mana Māori motuhake i roto i ō rātou kākahu. Moana Makapelu Leith, Te Karere.